حد بيقرأ؟ من يقرأ؟ اقرأ. من يقرأ؟ وعود اعتراض صح؟ وصلنا إلى فين إذا؟ ها؟ أيوة اقرأ. وعود بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعد إعراض الخلق عنك نعمة عليك من ربك، فإنهم لو أقبلوا عليك ربما شغلوك عن طاعته. نعم. فإن ابتليت بهم بإقالهم، فإن ابتليت بإقبالهم وتعظيمهم وثنائهم وترددهم عليك، فاحذرهم من فتنتهم. فاحذر من فتنتهم واشكر الله الذي ستر مساويك عنهم. نعم. ثم إن خشيت على نفسك من التصنع والتزين لهم والاشتغال عن الله بمخالطتهم فاعتزلهم واغلق بابك عنهم، وإلا فارق الموضع الذي عرفت به إلى موضع لا تعرف فيه، وكن مؤثرا للخمول. نعم. فرق من الشهرات والظهور، فإن فيه الفتنة والمحنة. قال بعض السلف: والله ما صدق الله عبد إلا أحب ألا يشعر بمكانه. وقال آخر: ما أعرف رجلا أحب أن يعرفه الناس إلا ذهب دينه وافتضى. يا لطيف. الحمد لله، ونسأل من الله سبحانه وتعالى أن يحققنا بما قاله سلفنا الصالح. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita bisa mengamalkan apa yang telah diisyaratkan oleh orang-orang soleh di dalam kitab mereka. والإمام الحداد رضي الله عنه وأرضاه يتكلم في هذا الفصل عن الظهور. Imam Haddad di dalam kitab ini, di dalam bab yang kita baca tadi, beliau berbicara tentang terkenal. Zuhur ada? الظهور الشهرة. terkenalnya seseorang. وكما يقول سلفنا في الظهور قصم الظهور، أي من أحب أن يظهر ويشتهر أمام الناس فإن فيه كسر لظهره، وهي مجاز. كسر الظهر يعني كسر ظهر دينه. Para ulama mengatakan bahwasanya terkenal itu yaitu ingin rasa dari seseorang terkenal, yaitu dia memotong atau menghancurkan sebagian daripada agamanya. Rasa ingin terkenal itu bisa menghancurkan agama seseorang. والإمام ابن عطاء الله الإسكندري رضي الله عنه يقول: ادفن نفسك في أرض الخمول. Ibn Athaillah As-Sakandari, ادفن بمعنى ضع نفسك تحت التراب. Ibn Athaillah As-Sakandari di dalam sebuah kalamnya beliau mengatakan, tanamlah atau kuburlah nafsumu, keinginanmu untuk terkenal di dalam tanah. فما نبت شيء لا يدفن. فما نبت شيء لا يدفن. الآن نحن الزراعة لو لم نضعها تحت الأرض تحت التراب هل ستنبت؟ ما تنبت، لابد من دفنها تحت التراب. Jadi kalau ada sesuatu yang tidak ditanam di dalam tanah, pasti tidak akan tumbuh. Seperti mana kita ingin menanam sebuah biji daripada sebuah buah,
harus kita masukkan bijinya itu ke dalam tanah. Kalau kita tidak taruh ke dalam tanah, pasti biji tersebut tidak akan hidup, tidak akan menjadi sebuah pohon. والإمام الحداد يتكلم عن مقام المريدين. Dan beliau Imam Al-Haddad sekarang ini berbicara tentang kedudukannya seorang yang ingin menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. والمريد يكون في البداية مريد. Seseorang yang ingin berjalan di jalannya Allah Subhanahu wa taala, cara pertama dia harus ada keinginan di dalam hati untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. وفي النهاية مراد. Kemudian di akhirnya orang tersebut juga harus punya keinginan atau orang-orang akan kembali kepadanya. في البداية طالب. Di dalam permulaannya dia sebagai seorang yang mencari, في النهاية مطلوب. dan pada akhirnya dia nanti akan dicari. وهو القائل رضي الله عنه سيدنا الإمام الحداد: لا يكون المريد مريد حتى يجد في القرآن كل ما يريد. Imam Haddad mengatakan tidaklah seseorang penuntut ilmu atau pencari Allah Subhanahu wa taala betul-betul mencari Allah Subhanahu wa taala kecuali dia dapati semuanya itu di dalam Al-Qur'an apa yang dia cari. قال الإمام الحداد: وعد إعراض الخلق عنك نعمة عليك من ربك. الآن كثير من العلماء ومن الصالحين أهل الدنيا وأهل الأموال وأهل الجاه لا يلتفتون إليهم ولا يحبونهم. الإمام الحداد يقول: هذا عده واستشعر أن هذه نعمة من الله عليه. Jadi sekarang ini banyak para ulama itu tidak ada lagi orang yang datang atau tidak ada lagi yang melihat kepada mereka. Dari orang-orang yang punya harta, orang-orang yang punya jabatan, tidak ada lagi sekarang yang ingin mendekati para ulama. قلنا إن لم يقبل عليك أهل الدنيا وأهل الأموال وأبغضوك وكرهوك فعد هذه نعمة من الله عليك. Jadi kalau seseorang itu tidak ada yang datang kepadanya, tidak ada yang menghormatinya, maka itu adalah nikmat bagi dirinya yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Karena menjadi terkenal ini, menjadi orang yang didatangi oleh orang-orang itu bisa menyiksa. Jadi ini merupakan sebuah nikmat apabila kita tidak terkenal. ويقول ابن عطاء الله الإسكندري في حكمه: تشوفك إلى أن يعرف الناس أو الخلق بخصوصيتك دليل على إفلاسك في عبوديتك. Ibn Athaillah As-Sakandari mengatakan keinginanmu untuk supaya orang kenal, untuk supaya jadi terkenal merupakan tanda bahwasanya engkau sudah rugi atau engkau telah salah di dalam melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. يحب أن يعرف الناس أنه عالم. Jadi ada orang yang ingin orang lain tahu, orang lain kenal bahwasanya dia ini seorang ulama, seorang yang berilmu. يحب أن يعرف الناس أنه يصلي في الليل ركعات كثيرة. Jadi ada orang yang suka diketahui dia punya ibadah ketika di malam hari. يحب أن يعرف الناس أنه حافظ القرآن. Ada orang yang ingin ditahu dan terkenal bahwasanya dia ini hafiz Quran. هذا يقول الإمام ابن عطاء الله هذا دليل على إفلاس العبد في عبوديته. Jadi ini merupakan menurut Imam Ibn Athaillah merupakan tanda bahwasanya dia ini rugi atau salah di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. لو كنت أعلم أهل الأرض ماذا سيفعل لك الخلق وعلموا أنك أعلم أهل الخلق.
ايش بينفعوك؟ Jadi seandainya engkau terkenal, engkau ditahu dan ditahu oleh orang-orang sebagai orang yang alim, orang yang ahli ibadah, apa manfaat dari engkau terkenal tersebut? يعطوك مال. Apakah mereka akan memberimu harta dengan keterkenalanmu itu? يعطوك كل ما تطلب لتكون كلمتك مسموعة عندهم. Jadi apakah dengan keterkenalanmu itu orang-orang akan datang memberikan apa saja yang engkau minta dan mendengarkan apa saja yang engkau bicarakan? فإن كنا من هذا أو مثل هذا كان أول من تسعر بهم النار وتحرقهم النار. Kalau ada orang yang keinginannya itu hanya menjadi terkenal, supaya dikenal oleh orang lain, supaya dielu-elukan oleh orang lain, maka orang ini sudah pasti akan masuk neraka. قال إن رأيت الناس يعرضون عنك فاعلم أن في ذلك نعمة. لماذا؟ Ketahuilah kalau orang-orang menjauhimu, bahwasanya itu merupakan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa alasannya? لأنهم ربما شغلوك عن الله. Karena keterkenalanmu itu menjadikan orang-orang akan mendatangimu dan itu membuat engkau jauh daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. الذي يأتي يسألك. Ada orang yang datang karena dia telah mengenalmu, kemudian dia menanyakan permasalahan kepadamu. الذي يأتي لتقرأ عليه. Kemudian dia datang untuk belajar kepadamu. الذي يأتي ليتبرك بك. Ada yang datang untuk meminta keberkahan kepadamu. طيب يا إمام أليس هذا من نفع الخلق؟ Maka apakah yang tadi itu bukanlah sebuah manfaat bagi orang lain? واحد يسألني في أمور دينه أليس من الخير؟ Ada seseorang yang bertanya tentang agama, apakah ini bukan sesuatu yang bermanfaat? واحد يأتي ليقرأ علي شيء من العلم أليس خير؟ Ada seseorang yang datang belajar kepadanya, apakah ini bukan sebuah kebaikan? واحد يأتي لأصلح بين الناس اثنين متخاصمين أليس خير؟ Ada orang yang datang supaya memintamu untuk memperbaiki hubungan dua orang yang bermusuhan, apakah ini bukanlah sebuah kebaikan? فكيف يعده الإمام الحداد شغل عن الله؟ Maka kenapa Imam Haddad memutuskan perkara ini merupakan sesuatu yang menjauhkan kita dari Allah Subhanahu wa taala? الكلام هنا الإمام الحداد يخاطب المريد الذي لا زال في البداية انتظر ما هو وقتك. Nah, pembahasan ini pada waktu sekarang ini Imam Al-Haddad membahas sesuatu khusus bagi orang-orang yang baru memulai perjalanannya untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. يقول الإمام ابن عطاء الله الإسكندري في حكمه من علامات الفوز في النهايات الرجوع إلى الله في البدايات. Imam Ibn Athaillah As-Sakandari di dalam hikamnya beliau berkata, tanda bahwasanya seseorang itu sampai kepada Allah Subhanahu wa taala di permulaannya. من علامة الفوز في النهايات الرجوع إلى الله في البدايات. Tanda bahwasanya seseorang itu sampai kepada Allah Subhanahu wa taala di permulaan perjalanannya selalu senantiasa dia menghadap dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. ويقول أحد السلف الصالحين من نظر إلى الأولياء في نهايتهم صار زنديق والزنديق هو الذي يتحول من دين إلى دين والعياذ بالله. Jadi dikatakan barang siapa yang melihat seorang ulama atau seorang wali itu ketika dia sudah mencapai derajat yang tinggi, maka dia adalah seorang yang zindik. ومن نظر إليهم في البدايات صار صديق. Dan barang siapa yang melihat dan mempelajari para wali, para ulama itu di permulaan belajarnya, maka inilah orang yang betul-betul atau orang yang siddiq sungguh-sungguh. أحد ينظر إلى واحد من الأولياء الكبار. Ada seseorang yang melihat seorang wali besar
أو إلى أحد العلماء الكبار، atau seseorang ulama yang besar, لماذا ما أكون مثله؟ kenapa aku tidak sama seperti dirinya? لماذا ربي يعطيه؟ لماذا ما يعطيني؟ Kenapa Allah berikan itu kepadanya, kenapa tidak memberikan kepadaku? نقول له هذا في بدايته تعب. Maka kita katakan bahwasanya wali dan ulama tersebut ketika dia baru memulai perjalanan belajarnya, dia merasakan kesusahan yang sangat. في بدايته اجتهد Ketika dia memulai belajar, dia betul-betul bersungguh-sungguh. حتى وصل إلى ما وصل إليه. Sampai dia mendapatkan apa yang dia dapatkan dari kewalian dan ilmu tersebut. تعال واسأله كيف كان في بدايته. Maka datang kepadanya mencari tahu, mengambil pelajaran dari pengalamannya ketika dia masih belajar. فافعل ما فعل في البداية تصل إلى ما وصل إليه في النهاية. Maka kerjakan apa yang dia kerjakan ketika dia belajar, maka engkau akan mendapatkan sama seperti apa yang dia dapatkan ketika dia sudah menjadi ulama dan seorang wali. قال الإمام الحداد فإنهم لو أقبلوا عليك ربما شغلوك. Bahwa Imam Haddad mengatakan, kalau engkau sudah terkenal, engkau ingin terkenal dan orang-orang akan datang kepadamu meminta ini dan itu semua akan membuatmu sibuk dan jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. شغلوك عن طاعته. Engkau akan jauh atau lalai daripada ketaatan kepada Allah. إذن هنا 3 فوائد. Bahwasanya di sini ada 3 faedah. الفائدة الأولى عد إعراض الخلق نعمة. Faedah pertama yaitu orang-orang ketika menjauhi kita itu adalah nikmat. ما الحكمة في ذلك؟ Apa hikmah di dalam perkataan ini? لأنهم يشغلونك عن طاعة الله. Karena kalau orang banyak datang kepada kita bisa membuat kita itu jauh daripada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. ولماذا؟ Dan kenapa? لأن الآن ما دمت مريد ليس وقتا لتعرف. Bahwasanya sekarang kita ini baru memulai proses belajar dan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, belum waktunya sekarang ini untuk menjadi orang yang terkenal nanti. يقول الإمام فإذا ابتليت بإقبالهم وتعظيمهم. Maka Imam Haddad menyambung perkataannya, apabila engkau diberi cobaan menjadi seseorang yang terkenal. الإمام الحداد عده ابتلاء. Imam Haddad mengatakan bahwasanya terkenal itu merupakan sebuah bala dan ujian. والابتلاء لا يكون إلا بشر. Bahwasanya bala itu tidak terjadi kecuali dengan sebuah syarat. في بلاء وفي ابتلاء. Ada yang namanya bala, ada yang namanya bencana. Gitu. Ada yang namanya ujian, ada yang namanya bencana. هذا الذي يختبرك الله سبحانه وتعالى بإقبالهم عليك ومحبتهم لك ليرى كيف صدقك معه. Bahwasanya ini merupakan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Keterkenalanmu itu melihat dan Allah Subhanahu wa taala ingin mengujimu bagaimana kesungguhanmu untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. إذا ابتليت احذر من شيئين. Apabila kita mendapat bala dan ujian, hati-hati daripada 2 perkara. الشيء الأول انتبه منهم. Perkara pertama, hati-hati daripada orang yang datang memuji atau orang yang datang menghadap kepada kita. فكثير من أهل الدنيا ما يصحبك إلا لمصلحة دنيوية. Banyak dari orang-orang di dunia ini berteman dengan kita hanya untuk mencari keuntungan duniawi saja. لا يصحبك إلا لمصالحه الشخصية. Tidak berteman atau tidak mendekati kita karena dia ingin mendapatkan keuntungan bagi dirinya. وأنتم تنظرون بأعينكم في هذا الزمان. Bahwasanya kalian dapat melihat hal itu pada zaman ini. لو في رئيس قرب انتخاباته. Kalau ada seseorang melakukan sebuah demo atau pemilihan, تراه يتردد على العلماء.
maka dia akan datang pada para ulama ويكرم العلماء dan dia akan hormati para ulama. ويأتي إلى معاهدهم لزيارتهم. Dia datang untuk ke pondok pesantren mereka untuk berziarah. إيش مقصوده؟ لأنه يحب العلماء. Apa maksudnya? Karena dia cinta ulama. مقصوده إذا جاءت الانتخابات من أجل تختاره هو. Nah, maksudnya melaksanakan hal ini ketika datang pemilu supaya dia dicoblos. وهكذا أهل الدنيا. Begitulah ahli dunia. ليس لهم مصلحة كذا خاصة لوجه الله. Mereka berbuat kebaikan kepada para ulama bukan untuk niat ikhlas kepada Allah, tidak seperti itu. وهذا ليس سوء ظن. Dan ini bukan prasangka buruk. هذا واقع الزمان هذا. Dan ini sudah terjadi pada zaman ini. فاحذر من فتنتهم. Hati-hati daripada fitnah-fitnah orang-orang seperti itu. 2. Yang kedua, لا تغتر بإقبالهم وتعظيمهم عليك. jangan tertipu daripada kedatangan dan mereka menghormati kita. حتى أهل الدنيا العوام Walaupun orang-orang awam. يحسنون الظن بك. Jadi kita berprasangka baik kepada mereka. الآن واحد جاء من تريم ما شاء الله ولي كبير. Seperti sekarang ini ada datang satu orang dari Tarim, kita berprasangka baik bahwasanya beliau ini wali min auliyaillah. عالم كبير. Seorang alim yang besar. مساكين على حسن ظنهم. Nah, karena ini semua atas prasangka baik. فلا تصدق حسن ظنهم فيك. Akan tetapi jangan percaya husnuzon tersebut atas diri kita. Maksudnya jangan menganggap husnuzonnya orang itu benar-benar ada pada diri kita. واحسن الظن في جميع الخلق إلا في واحد. Husnuzon berprasangka baik kepada semua orang kecuali kepada satu orang. في نفسك كن سيء الظن لنفسك. Yaitu kepada dirimu sendiri. Jangan berprasangka baik, jangan menganggap baik diri sendiri. واشهد جمال الله. Dan saksikanlah bagaimana keindahan kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. في ستره قبيحك وإظهاره جميلك. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah menutup keburukan-keburukanmu dan Allah memperlihatkan keindahan-keindahan dirimu. إنهم لو علموا ماذا تفعل في الخلوة لفروا منك ولما أحسن الظن به. Seandainya orang-orang itu tahu apa yang kau lakukan ketika dirimu sendiri di dalam kamar, maka mereka semua itu akan lari daripadamu. وكن دائما قل الحمد لله الذي أظهر الجميل وستر القبيح. Maka senantiasalah kita berdoa, ya Allah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang memperlihatkan kebaikan dan yang menutupi keburukan dan aib-aib kita. ثم إن خشيت على نفسك. Kemudian ketika engkau takut atas dirimu من التصنع والتزين لهم. daripada berbuat-buat atau من التصنع والتزين لهم. berpura-pura. Jadi apabila dirimu berpura-pura di hadapan orang. إن شاء الله تظهر الكلام الجميل أمامهم. Jadi engkau memperlihatkan kepada orang-orang awam itu kalimat-kalimat yang indah. تظهر العبادة الجميلة أمامهم. Engkau memperlihatkan ibadah yang baik di hadapan mereka. تظهر الهيئة الجميلة أمامهم. Engkau memperlihatkan gerakan-gerakan yang baik di hadapan mereka. عمامتك كبيرة جدا. Engkau pakai imamah yang besar. خاتمك هكذا كبير. Engkau pakai cincin yang besar. الجبة تلبس 3 جبب. Engkau pakai jubah sampai 3 lapis. يأجي يقولوا أنك عالم وولي. Supaya orang bilang kau ini orang yang alim dan wali. إن خفت هذا. Kalau engkau takut atas seperti ini, العلاج أحسن شيء اعتزل. دخل خلوة مع ربك. Jadi obatnya adalah bagaimana engkau bersembunyi dari mereka dan masuk berkhalwat bersama Allah Subhanahu wa taala. وأغلق بابك عنهم. Tutup pintu rumahmu dari mereka. الحبيب مشغول عفوا لمدة 40 سنة. Habib sibuk, tidak bisa ditemui oleh orang-orang
dalam jangka waktu 40 tahun. فإن رأيت إصرارهم لا يريدونك تظهر. Apabila engkau melihat dari mereka ketidaksukaanmu untuk terkenal, فارق ذلك الموضع الذي عرفت به إلى موضع لا تعرف فيه. sehingga mereka terus datang kepadamu, maka pindahlah dari tempat tersebut ke tempat yang lain, yang mana orang-orang tidak mengenalmu. نسأل الله العافية والسلام. الآن نحن نهرب من الموضع الذي لم نعرف فيه إلى موضع نعرف فيه. يا رب ارحمنا. Semoga Allah Subhanahu wa taala menyayangi dan merahmati kita. Pada saat ini kita datang dari tempat yang tidak terkenal mendatangi tempat yang terkenal, yang membuat kita terkenal. ولكن في هذا الزمان التواضع القلبي هو المقصود والمراد. Akan tetapi zaman ini yang dimaksud atau yang diinginkan adalah tawadu, rendah hati yang betul-betul berasal dari dalam hati. لأن إيمان الناس في أعينهم. Karena imannya manusia sekarang itu hanya di mata mereka. الآن الناس أنا لو خرجت كذا بسروال وبشميز عادي ما حد بيلتفت ولا حد بيقول عالم ولا حد بيقول، لكن لما لبست جبة وعمامة وخاتم وشال ورداء هذا عالم حبيب كبير. Zaman ini kalau kita keluar rumah dengan memakai celana dan baju atau kemeja, tidak ada orang yang mau bilang kita orang alim, orang berilmu dan lain-lain. Tapi kalau kita keluar rumah dengan memakai jubah, pakai imamah, pakai gamis dan lain sebagainya, pasti orang mau bilang kita orang alim dan orang berilmu. وكان يقول سلطان العلماء في تريم الحبيب سالم بن عبد الله الشاطري: لولا أن إيمان الناس في أعينهم لرأيتمونا نركب على الحمير. Sultanul Ulama, yaitu pimpinannya para ulama di Tarim, Habib Salim Asy-Syatiri, beliau mengatakan, kalau bukan karena orang sekarang imannya mereka di mata, jadi mereka hanya melihat yang nampak, saya akan keluar dari rumah hanya dengan pakaian biasa dan hanya dengan menaiki keledai. ولكن سبب أن إيمان الناس يعينهم ركبنا أفخر السيارات. Akan tetapi karena orang-orang hanya melihat yang zohir daripada seorang ulama itu, maka saya kata beliau naik mobil yang mewah. وسكننا في أحسن البيوت. Dan saya tinggal di tempat yang mewah, di rumah yang mewah. ومقصودنا نفع الخلق. Maksud saya mengendarai dan memakai rumah mewah tersebut supaya orang-orang melihatku dan mereka datang belajar kepadaku. لأنهم لو لم يعرفوك لما انتفعوا بك. Karena kalau mereka tidak mengenalku, maka mereka tidak akan mendapat manfaat dariku. قال: وكن مؤثرا للخمول. الخمول التواضع والخلوة وعدم الظهور. كن محبا لهذا. Maka jadikanlah dirimu cinta kepada sesuatu yang khumul. Khumul itu adalah merasakan rendah hati dan tidak ingin nampak, tidak ingin terkenal. فارا من الشهرة والظهور. Jauhilah, berlarilah menjauh daripada keinginan untuk terkenal. فإن فيه الفتنة والمحنة. Karena di dalam hal tersebut ada fitnah dan ada keburukan. وقد اتصف بهذا الوصف سيدنا إبراهيم بن أدهم عليه رضوان الله. Bahwasanya amalan tersebut telah dilakukan oleh Sayyidina Ibrahim bin Adham. فكان إذا عرف واشتهر في مكان حول إلى مكان آخر لا يعرف. Beliau ini Sayyidina Ibrahim bin Adham kalau sudah terkenal di sebuah tempat, maka beliau cepat-cepat berpindah dan lari dari tempat itu. حتى أن كثير من الأولياء يعملون المخالفات والمعاصي والمكروهات خشية ألا يشهروا أمام الناس بولايتهم وبصلاحهم. Jadi banyak daripada wali-walinya Allah Subhanahu wa taala berbuat sesuatu yang makruh, berbuat sesuatu yang syubhat, bahkan berbuat sesuatu yang maksiat supaya orang tidak mengenalnya, supaya orang tidak mengetahuinya seorang wali Allah dan kekasih Allah. فتجد بعض الأولياء يفعل بعض المكروهات.
maka kita akan mendapati beberapa wali Allah melakukan hal-hal yang makruh لأجل لا يلفت أنظار الناس إليه ويسوء الظن به. supaya orang-orang tidak mendatangi beliau, tidak membuat beliau sibuk dan tidak terkenal. كيف ولي وعالم ويدخن؟ كيف هذا؟ Bagaimana mungkin seorang wali, seorang alim dan merokok? هذا ما هو ولي. Pasti ini bukan seorang wali. لكن غالبا الأولياء لا يفعلون إلا إما المكروهات وإما المحرمات الذي غير المتفق عليها. Akan tetapi kebanyakan para wali Allah itu melakukan hal-hal yang makruh atau hal yang berbeda pendapat tentang keharamannya. تجد بعض الأولياء يطول أظفاره. Akan kita dapati beberapa para wali Allah itu memanjangkan kukunya. ينظر إليه بعض الناس كيف ولي ومخالف سنة النبي، السنة قصر أظفارك. Sehingga orang-orang mengatakan ini bukan wali Allah. Kenapa seorang wali Allah tapi kukunya panjang, berbeda atau tidak melaksanakan sunnah Nabi untuk memotong kuku? قال بعض السلف والله Beberapa para ulama salaf mengatakan demi Allah, ما صدق الله عبد tidaklah seorang hamba percaya kepada Allah Subhanahu wa taala إلا أحب kecuali Allah Subhanahu wa taala pasti akan cinta kepadanya. ألا يشعر بمكانه. Kecuali Allah Subhanahu wa taala tidak akan membuatnya terkenal. يعني العبد الذي يحب وصادق مع الله يحب ألا يعرف مكانه بين الناس. Mohon maaf tadi salah. Bahwasanya seseorang yang ingin betul-betul bersungguh-sungguh menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, pastilah di dalam hatinya itu ada keinginan untuk tidak terkenal. قال آخر ما أعرف رجلا. Seseorang ulama mengatakan saya tidak mengenal seorang laki-laki أحب أن يعرف yang ingin عفوا terkenal, أحب أن يعرفه الناس yang ingin terkenal dari orang-orang إلا ذهب دينه وافتضح. kecuali telah hilang agamanya dan aib-aibnya akan terbongkar. يعني الرجل الذي يحب أن يعرفه الناس يذهب دينه والعياذ بالله. Jadi kalau ada orang yang ingin terkenal, ada sifat ingin terkenal di dalam hatinya, agamanya itu sudah hilang. ويفضحه الله في يوم من الأيام أنه كاذب وليس صادق مع الله. Dan pasti kedok-kedoknya tadi itu akan terbongkar di hadapan orang-orang. وما أكثر أهل هذا الوصف في هذا الزمان. Dan sekarang ini banyak orang yang keinginan untuk terkenal, banyak orang yang cuma ingin terkenal oleh orang lain. يدعي أنه عنده كرامات وأنه ولي وأنه عالم وهو ليس كذلك. Dia mengatakan bahwasanya dirinya punya keramat, bahwasanya dirinya alim, dirinya wali. Padahal tidak. بل يدعي أنه من آل البيت. Bahkan ada orang yang mengaku-ngaku keturunan baginda Nabi SAW. يذهب إلى إحدى المناطق أنا حبيب أنا سيد. ليش؟ لماذا؟ Dia pergi ke sebuah tempat dan mengatakan saya Habib, saya ini seorang keturunan, padahal bukan. لأجل يكرمه الناس ويحترموه ويعظموه. Jadi niatnya adalah supaya orang terima, orang berbuat baik kepadanya, orang hormati. نسأل الله أن يحفظ علينا ديننا. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga agama kita. أن يطهر قلوبنا. Allah Subhanahu wa taala sucikan hati kami. وأن يجعلنا عبيد إحسان لا عبيد امتحان. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang berbuat baik. وأن ينفعنا وينفع بنا. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita, menjadikan kita orang yang bermanfaat. وأن يرزقنا الصدق معه. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kesungguhan untuk menghadap والإخلاص kepadanya. والقبول. Dan Allah berikan kepada kita keikhlasan dan diterima amalan kita. في جميع ما ننوي ونعمل ونقول. Dan semua yang kita niatkan dan semua yang kita amalkan dan semua yang kita laksanakan. وأن يتحمل عنا تبعات عباده. Semoga kita bisa bersabar atas
gangguan orang lain. وأن يحفظ القائمين على هذا المجلس ويبارك فيهم. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga orang-orang yang membantu majelis ini, panitia, وأن يكثر في عدد حاضريه. dan Allah Subhanahu wa taala memperbanyak jumlah orang-orang yang hadir. وأن يكبر معناه ومبناه. Semoga Allah Subhanahu wa taala membesarkan makna majelis dan pondok ini dan bangunannya. وأن يحفظ السيد الحبيب محمد الحبشي. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga Habib kita Habib Muhammad Al-Habsyi. أخي ما أدري اسمه الله يحفظه ويبارك فيه. Muhammad, ismu Muhammad. أخوه. محمد حسين. Husain. والحبيب محمد دون. Semoga Allah menjaga Habib Husain dan Habib Dong. وسائر الحبائب إن شاء الله ربي يحفظهم. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga kita semua. ويحفظ الحاضرين إن شاء الله. Semoga Allah menjaga kehadirin semua yang hadir. وأن يجعل روح الإمام الحداد حاضرة معنا ومعكم دائما. Semoga ruh Imam Haddad hadir bersama kita dan selalu bersama kita. وأن يقبلنا على ما فينا ويختم لنا بالحسنى في خير وقت وعافية وعلى ما نزل به سيد الحبيب عمر ذلك على كل شر جاء بكل بسر الأسرار الفاتحة وإلى حضرة النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jadi itu yang bisa kami terjemahkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan, dan ini adalah perintah daripada Habib untuk menerjemahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. لا إله إلا الله موجود في كل زمان